sjáum þið mörg bréf afganginn. Það úr seinna Korinthubréfi, 4. kapitúlanum, og það aðallega 15. versi. Sagt allt þetta yðar vegna til þess að náðin verði sem mest og láti sem flesta flytja þakkargjörð Guði til dýrðar. Þetta orðið sem við skulum ganga undir, flytja Guði þakkargjörð, honum til dýrðar og heiðurs. You could understand? The spirit of the interpretation? Yeah. Is it over you? Yeah, so this is what we are going under. It's epitaph. We begin the meeting this way. In the name of Jesus Christ. Amen. Kitty, turn to us. Við erum að syngja gamlan og góðan sálm. Við elskum sálmana. An old hymn. Halleluja. Mér í hjarta óma lofsöngslag, mjóra tóna unaðslag. Kannski ég með þér frið þú fær, þó að freisting ógni sár. Jesús, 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 ég vinur þinn. Mér í hjarta hefur Herran sjálfur bústað sinn. Gegnum vötnin ströng þó mikilleg, hann mig leiðir einnig þar. Og með sinni Guðs ég gengið far, gegnum leið og þjáningar. Jesús, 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 ég vinur þinn. Mér í hjarta hefur Herran sjálfur bústað sinn. Áður var mitt líf sem eyðir úr, og því öllin syndi stór. En nú ómar hjartans harpa skjár, helgan lósum dýrðar kór. Jesús, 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 ég vinur þinn. Mér í hjarta hefur Herran sjálfur bústað sinn. Því ég veit að loks hann leiðir mig inn í ljúfan himinn sinn. Þar eilífð verð ég honum hjá, sem að hér var drottinn minn. Jesús, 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 ég vinur þinn. Mér í hjarta hefur Herran sjálfur bústað sinn. Jesús, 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 ég vinur þinn. Mér í hjarta hefur Herran sjálfur bústað sinn. Og Jesús, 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 ég vinur þinn. Mér í hjarta hefur Herran sjálfur bústað sinn. Halleluja. Amen, Jesús. Og syngja næst sönginn blessunin. Lord bless you. Við erum syngja á íslensku, en við getum öll sungið viðlagi með. Það amen. Við syngja hvað Guð blessar börnin okkar, fjölskyldu okkar og okkur sjálf. Amen. Þið blessið og vendir, auðlit Guðs lýsi á þig, og hann veitir þér náð á sjónum, upplyftir og
gefi frið. Syngjum þetta saman. Þig blessi og verndi, augliti Guðs lýsi á þig og hann veitir þér náð á sjónum. Upplifti og gefi frið. Þig blessi og verndi, augliti Guðs lýsi á þig og hann veitir þér náð á sjónum. Upplifti og gefi frið. Þeirra börnum og þeirra börnum, með hans nálægð vera með þér, þér að baki og við hlið þér, allt í kringum, innra með þér. Hann með þér, hann með þér, snemma á morgni, seint á kveldi, þú kemur, þegar ferðu, þú grætur, þegar gleðstu. Hann þér smiður, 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 hann þér smiður. Þig blessi og verndi, augliti Guðs lýsi á þig og hann veitir þér náð á sjónum. Upplifti og gefi frið.
with a melody. You surround me with your song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. Syngjum það saman. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My feet surrounded perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My feet surrounded perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. Oh yes. I am a child of God. I am a child of God. Syngjum það saman. I am a child. Játum þetta út, við erum börn Guðs. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I
I am a child of Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of our life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Proudly you came to the earth you created, all full of shame became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it costs to see my sin upon that cross. I never know how much it costs to see my sins upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful
Psalmi 150 að lofgjörðun eigi að hljóma í söfnuðinum. Og Drottinn, við viljum lofa þig á þessum mótni. Þakka þig fyrir sólina, þakka þig fyrir sköpunina, þakka þig fyrir hversu dýrlegt nafn þitt er alla jörð. Faðir, við viljum lyfta upp þeim sem eru sjúkir í dag. Biðja þig sérstaklega fyrir henni Agnesi okkar í nafni Jesú. Þakka fyrir að kraftur þinn gengur út frá þessum stað til lækningu. Blessum þig Agnes í Jesú nafni. Þakka þig fyrir að Drottinn, að sama hver sjúkdómurinn er, þitt nafn er miklu æðra. Það er miklu æðra. Það er miklu æðra. Miklu æðra. Þakka þig fyrir hann Jó sem er á meðal okkar. Þakka þig fyrir að snerting þín er yfir honum. Þakka þig fyrir hann Önnu Lísu líka Drottinn í nafni Jesú. Að þú snertir hana og gefur henni skjótan bata. Í Jesú blessaða góða nafni. Faðir, við gefum þínu nafni alla dýrð. Við segjum, þú ert heilagur. Þú ert heilagur. Þú ert heilagur Drottinn minn. Heilagur, heilagur. Holy,
Þakka þér fyrir að þú ert með okkur á þessum undursamlega degi og þakka þér fyrir að við fáum að heyra frá hjarta þínu í dag í nafninu sem æðra öllum öðrum nöfnum, nafni Jesú. Amen. Amen. Þá verið allir hjartanlega velkomin. Velkomin. And welcome from England. It's such a joy to have you here. Já, velkomin. Velkomin frá Vestmannaeyjum, Steingrímur og Þóranna. Og Drottinn Jesús, hann velkomin á meðal okkar. But it's so good to have you. We had you last year, and it's a blessing to have you again with us. Amen. Við ætlum að taka bara fórnina á eftir. There is an offering, you can give it when we close the meeting. Þegar við ljúkum samkominni þá fórnabaukurinn hérna frammi og hósinn. En ég ætla bara að bjóða Mike og Wendy, velkomin, welcome. Please, and you maybe want to introduce your group. Or now I give the meeting over to you. Hello? Hello. Yay. It works. You never know with these mics, do you? Yeah, okay. Yeah, it's Mike. With a mic. Sorry. You've heard that from me. Pastors, dads, all the same. Just get set up here. Will that help? Yeah. Good morning. Good morning. It's so good to be back here with you today. Svo yndislegt að vera aftur með ykkur hér í dag. We love being here. Við elskum að vera hérna. And we love to see familiar faces. Og það gott að sjá kunnuglega andlit. And we're especially excited about new faces. Og líka að sjá ný andlit. Because we want to see this grow. Við viljum sjá vöxt. And we want to see Jesus glorified in this Við viljum place. sjá Jesú upphafinn á þessum stað. Yeah. Amen. I'm going to get you excited from the start. Ég ætla að gera ykkur spennt bara frá upphafi. And just talk about what I feel the Lord's going to do here today. Og mig langar bara að segja miðla með því sem að mér finnst Guð vilji gera í dag. I'm going to talk about the joy of your salvation. Ég ætla að tala gleði hjálpræðisins. But one of the pictures I felt the Lord show me, En myndin sem ég fannst Drottinn sýna mér, just there on the carpet, hérna þegar ég var kraup niður á teppið, was lava flowing through here það var hraun sem flæddi hér yfir and dealing with things that people have to deal with. og að fást við hluti sem fólk þarf að fást við. You know, when you put metal into the fire,
Þegar þú setur málm í eld, you can get out gold. þá færðu út gull. And sometimes Getur fengið út gull. sometimes it's good to go into the fire. Og stundum gott að fara inn í eldin. Now, I'm not saying that's going to come over here. Ég ekki að segja þetta ekki. I'm not saying that the volcano is going to come over Ég here. ekki að segja að gosi muni koma hér yfir. I'm saying God's going to come here. Ég að segja Guð ætlar að koma hér. Yeah. And I have a team here with me Og það hópur hérna með mér who are anointed. sem smurður. There's 13 of us Við erum 13 saman. from 13 years old Frá 13 ára aldri up into the 70s. upp á 70-aldur And every one of them og allir can't wait to pray for you. get ekki beðið eftir að fá að biðja fyrir þér. So I have a message, Svo ég með boðskap and then we're going to pray for you. og svo ætlum við að biðja með ykkur og And, fyrir. and we hope you'll pray for us. Og við vonum að þið biðji fyrir okkur einnig. Okay? Í lagi, Excited? þið spennt? A couple of you are. Örfá ykkar Okay, so I really felt that the Lord wanted to give this message to his bride. Ég virkilega finn að Drottinn vil gefa þennan boðskap til brúðarinnar. So let's pray. Svo við skulum biðja. Dear Heavenly Father, Kæri himneski faðir, we thank you for your great love for us. þökkum við fyrir kærleika þinn til okkar. We love you, Father, Við elskum þig, faðir, and we thank you for your great grace on your word today. og við þökkum við fyrir náðina yfir orðið þitt í dag. We ask that true revelation comes to our Við hearts. sanna opinberun inn í hjört okkar. Father, Faðir, let your great grace manifest in us and through us today. láttu þína miklu náð opinberast í okkur og í gegnum okkur í dag. And we surrender ourselves to you, Og við gefum okkur til þín and we ask that you renew our minds og við byggjum að þú endurnýir hugafar okkar through the washing of your word. í gegnum þvott orðsins. In Jesus' mighty name. Í Jesú volduga nafni. Amen. Amen. Now, we've been here, what, 3 times now? Maybe 4? At least 3. At least 3, yeah. So many of you will know my testimony. Við höfum verið hérna að minnsta kosti 3 sinnum og mörg ykkar þekki vitnisburðinn minn. But to make it short, En til að hafa bara stutt, I was a mess. að þá var ég bara í óreiðu, 5 years very ill, 5 ár mjög veikur, paralyzed from the neck down, lamaður frá hálsi og niður, 2 incurable diseases, 2 ólæknandi sjúkdómar, all gone. allt farið. Jesus. Jesús. All when I learned the truth about my salvation. Og þegar ég lærði sannleikan í mínu hjálpræði, Set free. þá var ég settur laus, frjáls. So I want to share with you some of the things that I learned along the way, Svo mér langar að miðla nokkuð af því sem ég hef lært á leiðinni, which transformed my life. sem breytti lífi mínu. And I'm believing if he's done it for me, he's going to do it for you. Og ég trúi því ef hann hefur gert það fyrir mig, þá mun hann gera það fyrir þig. So I've called this sermon, Svo ég kalla þessa predikun, The Joy of My Salvation. gleðin í hjálpræði mínu. Can everyone say, The Joy of My Salvation? Gleðin í hjálpræði mínu. Amen. So if you want to open your Bibles, Svo ef þið viljið opna biblíurnar, it's nice to see a few Bibles, gott að sjá nokkrar biblíur, or turn on your phones eða fletta í símanum. and go to Colossians 2:2. Ég ætla að fara í Kólosubréfið 2:2. And I'm going to read from the Amplified version. Og ég ætla að lesa frá Amplified biblíunni. And this is our friend, the Apostle Paul, speaking to us. Og þetta okkar vinnarlegi Páll postuli sem að tala til okkar. And he says, Og hann segir, For my hope is that their hearts, við langar að allir uppörfist í hjörtum sínum, that's our hearts, may be encouraged as they are knit together in unselfish love. Já, sameinist í kærleika,
so that they may have all the riches that comes from svo þeir megi öðlast allan ríkdóm the full assurance and understanding, sem kemur af skilningi, the joy of salvation, gleðinnar í hjálpræðinu, resulting in a true and more intimate sem gefur okkur sanna og nánari knowledge of the mystery of God, þekkingu á leyndardómi Guðs, that is Christ. sem Kristur. So my aim today, Svo að tilgangur minn í dag, like the Apostle Paul, eins og Páll postuli, is to help us understand our salvation, að hjálpa okkur að skilja okkar hjálpræði. to better know our salvation, Þekkja betur okkar hjálpræði. how he really feels about us, Hvernig honum líður með okkur and how we are to be Christ-like. og hvernig við eigum að líkjast Kristi. And I'll focus today on Colossians 1:21 to 23. Og ég ætla að beina athyglinni á Kólussubréfið kafla 1:21 til 23. So I'll read it all the way through and then we'll break it down. Ég les þetta bara í gegn og svo brjótum við þetta upp. Just go straight through it. And you, who once were alienated and enemies in the minds by wicked works, yet now he has reconciled you in the body of his flesh through death to present you holy and blameless and above reproach in his sight, if indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, became a minister. Vers 21 þá. Takk. Ykkur sem voru áður fráhverf Guði og óvinvett í huga og vondum verkum, hefur hann nú sætt við sig með dauða Krists í jarðneskum líkama. Hann lætur ykkur koma fram fyrir sig heilög, lýtalaus og óaðfinnanleg. Ef þið standi stöðu í trúnni á föstum grunni og kvikið ekki frá von þess fagnaðarerindis sem þið hafið heyrt og boðað hefur verið öllu sem skapað í heiminum, ég, Páll, orðið þjónn þess. I'm so glad you said that. Amen. Hallelujah. So, and you, that's us, saints, Og þú, who once were alienated. sem voruð eitt sinn fjarlægir. Alienated literally means from a different world. Að vera fjarlægur þýðir að koma frá öðrum eða öðruvísi heimi. Or more precisely, a different kingdom. Eða öðru ríki. This was our pre-born again experience. Þetta var reynslu okkar áður við endurfæddumst. Until our friend Adam ate from the tree. Þangað til að vinur okkar Adam át af trénu. And our identity Og okkar auðkenni was lost. glataðist. Therefore, Þess vegna we were alienated and enemies in our minds by wicked works. þá vorum við óvinveittir og fjarlægir Guði í vondum verkum okkar. And not only were we alienated, Ekki aðeins vorum við fjarlægir og óvinveittir, but we were also enemies to all that God stood for. og við vorum einnig óvinnir alls þess sem Guð stóð fyrir. God Guð being love. sem var kærleikur og Before we were born again, áður við endurfæddumst, we served the kingdom of darkness. þá þjónuðum við ríki myrkursins. We were just selfish like the devil. Við vorum sjálfselsk eins og djöfullinn, But God en Guð, invited us into a new world, hann bauð okkur inn í nýjan heim, into a new intimate relationship with Him. inn í nýtt náið samfélag við hann. Just like Adam before he ate from the tree. Alveg svo Adam áður en hann át af trénu,
And when we accept that, Og þegar við meðtökum það, we are transformed að þá umbreytumst við. so that we can see things differently. Svo við sjáum hlutina öðru vísi. So all the lust, the pride, the worldly stuff Svo allar gyndir og stolt og þetta heimslega, won't be our reality anymore að það verður ekki okkar raunveruleiki lengur. because we take on His Vegna image. við tökum á okkur hans His image. já, ímynd. And what's His image? Og hver ímynd hans? Love. Kærleikur. So long as we surrender to Him. Svo framalega sem við gefumst honum. And here's the real difficult part. Og það stundum erfitt. But when we do that, when we allow Him to mold us and shape us and renew us, En þegar við leifum honum að höndla okkur og móta okkur og endurnýja okkur, everything changes. þá breytist allt. Now I want to tell you how that's happened with me Mér langar að segja ykkur hvernig það gerist með mig and encourage you. og uppörfa þig. I used to wake up every day and have a mental battle in my head. Ég var vanur að vakna upp á hverjum degi og hafði svona hugarvíl í huga mínum, eða hafa barátta í hugarheimi mínum, About how good I was. hversu góður ég væri. Concerned whether I would make it through the day without sinning. Og ég var að pæla hvort ég myndi sleppa í gegnum daginn án þess að synga. I was always attacked by negative thoughts. Og ég var alltaf undir árásum neikvæðra hugsana. It was like the devil whisper in my ear. Það var eins og djöfullinn var að hvísla í eyra. You don't need to read the Bible. Þú þarft ekki að lesa Biblíuna. You don't need to listen to those worship songs. Þú þarft ekki að hlusta á þessi lofgjörða söngva. Don't bother praying today. Ekki vera að hafa fyrir að biðja í dag. He's not even listening to Hann you. ekki eins og hlusta á þig. You're not even good enough anyway. Og þú ekki nógu góður. It was a mental battle. Þetta var hugar stríð. Anyone else been in that situation? Hefur einhver annar verið á þessum stað? Now keep your hands up Haldið höndum okkar and have a look Uppi. around. og lítum í kringum okkur. This is a strategy from hell. Þetta bara áætlun frá helvíti. You're not on your own. Þú ert ekki einn. So I'm going to show you how to manage this Svo ég ætla að sýna okkur hvernig við getum fengist við þetta, so that you don't wake up like that anymore. svo þú vaknir ekki þannig framar. Do you want that? Viltu það? Amen. Amen. Okay. I, like many good-hearted believers around the world, Ég, eins og margir aðri góðhjartaðir trúaðir í heiminum, would try not to sin. var að reyna að synga ekki. Try to stay in God's good books. Reyna að vera í góðu bókunum hans Guðs. And the result was Árangurinn útkoma var religious works. Trúrækni verk. My conscience was sin conscience. Samviska mín var samviska var meðvituð synd. And I would constantly set myself tests to see if I could meet up to God. Og ég var alltaf að leggja próf fyrir mig til að sjá hvort ég geti mætt standard Guðs. And I always failed. Og ég brást alltaf. Every time. Alltaf. I couldn't meet God's standards. Ég gat ekki mætt Guðs skilyrðum. I didn't even know what the standards were. Ég vissi ekki hver hans mælistika var. It was what seemed right to a man, Það sem manni sýnist rétt, as the Bible says. eins og Biblían segir. These standards had absolutely nothing to do with the will of God. Þessi mælikvarðar hafa ekkert með Guðs vilja að gera. Or how he truly feels about me. Eða hvernig honum finnst, hvað honum finnst mig. So after 5 years of being sick Svo eftir 5 ár að vera að veikindum and being healed, og síðan að læknast, I recognized something. þá gerði ég mig grein fyrir svolítið.
I needed to attend church. Ég þurfti að fara í kirkju. I needed to get into the word. Ég þurfti að fara inn í orðið. Or more importantly, Eða meira. I had to get the word into me. Eða það sem mikilvægara ég þurfti að fá orðið inn í mig. And I had to have a good prayer life. Og ég þurfti að eignast gott bænalíf. One of the first scriptures that came alive to me, Ein af fyrstu ritningunum sem var lifandi fyrir mér, which started a journey of mind renewal, sem var svona upphafið af minni endur nýjun, Matthew 6:33. Matteus 6:32. But seek first the kingdom of God Leiti fyrst Guðs ríkis and his og hans righteousness, réttlætis and all these things og þá mun allt þetta should be added to you. veitast yður að auki. Now, I don't know about you, but I always ask the questions of these things. Ég veit ekki með þig en ég alltaf með spurningar í sambandi við þetta. I have a conversation with God. Ég með samtal við Guð. So the question I had at this point, Spurningin sem ég hafði á þessum tímapunkti, what's this kingdom of God? hvað þetta Guðsríki? And I felt the Lord lead me to Romans 14:17. Og mér fannst Drottinn leiða mig inn í Rómverjabréfi 14:17. For the kingdom of God is not eating or drinking, Guðsríki ekki matur og eða drykkur, but righteousness heldur réttlæti, and peace friður and joy og fögnuður in the Holy í Spirit. heilugum anda. Isn't that great? Amen. Amen. We'll have a party right there. Já, við höfum bara samfélag þar. I have to say, Og ég verð að segja, if it was in the kingdom of eating and drinking, ef það væri ekki fyrir þetta ríki þar sem við etum og drekkum, I'd be winning. þá væri ég, I lost you trade. I'd be doing really well. Já, þá væri ég virkilega góður, But it's not. en það ekki þannig. Okay. So, I realized that I needed to get right with God. Svo ég gerði mig grein fyrir því að ég þurfti að verða réttlættur frammi fyrir Guð, To be at peace að hafa frið and to enjoy my salvation. og að njóta hjálpræðis míns. Now, at the start of this year, Og í upphafið þessa árs, I don't know about you, veit ekki með þig, but for me, en fyrir mig, I always have a conversation with God at the start of the year. þá eigum við Guð alltaf samtal í upphafi árs. And I ask him, what can I expect? Og ég segi, við hverju geti búist? And I had 2 words. Og það voru 2 orð sem ég fekk. The first was Fyrsta, a quote from Winston Churchill. að það var tilvitnun í Winston Churchill. It just came alive inside of me. Það bara var lifandi innra með mér. And it was, Og það var, perfection is the enemy of progress. fullkomnun óvinur framgangs. I felt the Father saying to me, Og mér fannst faðirinn segja við mig, son, sonur, just enjoy the journey with me. bara njóttu ferðarinnar með mér. And I recognized that I'd been listening to familiar voices Og ég gerði mig grein fyrir því að ég hafði verið að hlusta á annarlega raddir rather than my Father's voice. heldur en rödd, frekar en rödd föðurins. And these voices sounded a lot like wisdom. Og þetta, These voices já, það þessar raddir að það hljóma stundum eins og það séu viska, but they weren't the truth. en þær voru ekki sannleikurinn. And they kept me bound. Og héldum mér í fjötrum. The second word that I had Annað orðið sem ég fekk, hitt orðið sem ég fekk, was put first things first. fyrst settu í forgang fyrstu hlutina. Be led by your spirit and not by your flesh. Vertu leiddur af anda, láttu leiðast af anda þínum en ekki holdinu. And the Lord showed me a candle Og Drottinn sýndi mig kerti, and he said, you've got 2 choices. og hann sagði þú hefur 2 valkosti. You can burn the wick, Þú getur brent þráðinn, which is yourself, sem ert þú sjálfur, and you will be very quickly burnt out. og þú brennur fljótt út.
Or you could burn the oil, which was represented by the candle. Já, eða þú getur látið olíuna brenna sem að kertið gefur. This is my anointing. Það smurningin mín. It will keep you in perfect strength. Smurningin heldur þér stöðulega sterkum. And this has wonderfully transformed my everyday. Og þetta undursamleg umbreyting á hverjum degi. Because I no longer take a daily test. Vegna sem ég hættur að taka þessi daglegu próf. Jesus has already taken the test. Jesús hefur tekið prófið fyrir mig. And he passed. Og hann stóðst. Top of class. Top of the class. Já, hann var efstur í bekknum. And as a result, I am more than a conqueror Og ég meira en sigurvegari. in him. Í honum. I can walk every day by faith, Ég get gengið á hverjum degi í trú. be empowered by God's grace, Og bara dreg kraft minn frá náð Guðs. and I wake up knowing the truth, Og ég vakna vitandi sannleikann which sets me free. sem leysir mig. And I experience the joy of my salvation every single Og day. ég upplifi gleði hjálpræðis míns á hverjum degi. It's a choice. Þetta val. So let's go back to our scripture. Og förum aftur í ritningun okkar. And you, Og þið who once were alienated and enemies in your bodies by wicked works, sem voruð einu sinni óvinveittir í huga ykkar So- og vondum verkum. enemies in your minds by wicked works. Óvinveittir í huga og vondum eða með vondum verkum. That's the way our minds used to work. Þannig var það sem hugur okkar var vanur að vinna. Before being born again. Áður en að við endur fæddumst. So, if God can renew your mind, Svo ef að Guð getur endur nýjað huga þinn, you will think a different way. að það myndu hugsa öðruvísi. You would have a brand new perspective on life Þú fær nýja sýn á lífið and think the way Jesus does. og byrjar að hugsa eins og Jesús gerir. A life which is filled with love. Líf sem fyllt af kærleika. And then you can be the image of God, Og þá getur verið ímynd Guðs, which is far better than praying a prayer sem miklu betra heldur en að biðja bæn and keeping a seat warm in church og halda sæti volgu í kirkjunni. until one day you go to heaven. Ánga til dag nokkuð þú fer til himins. All the time living in hell. Allan tíman lifandi í helju. Já. Because life can be hell, Því að lífið getur verið eins og helvíti. which is why we need born again. Þess vegna þurfum við að endur fæðast. Jesus said you must be born again. Jesús sagði þú verður að endur fæðast. Because the first time you were born, Í fyrsta skipti sem hún fæddist, you were born into Adam þá varstu fæddur inn í Adam. and not the Adam before the tree. Og það var ekki þessi Adam sem var fyrir á undan trénu, But the one who ate. heldur sá sem var át af trénu. We need to be free from the bonds of sin Við þurfum að vera leyst frá fjötrum syndar and the ways of this world. og vegum þessa heims. Once we are born again, Þegar við endur fæðumst, we can get into the word þá getum við farið inn í orðið and we can understand it og við getum skilið það. because we have the author Vegna þess að við höfum höfundinn who lives inside of us lifandi innra með okkur and he can explain it to us. og hann útskýrir það fyrir okkur. So every day Svo á hverjum degi we can get on our knees þá getum við kropið á kné and we can ask our daddy og við getum spurt pappa to explain it to eða us. beðið hann að útskýra orðið fyrir okkur. And we can transform our minds Og við getum fengið umbreytingu hugans so that they think like he does. svo við hugsum eins og hann hugsar. And we can then prove Og síðan getum við þá sannað that he að hann is awesome. er He's awesome. awesome, já. Hann er alveg stórkostlegur.
Because Og the meira það- já. world will see you and they'll see him. Og þeir sem að sjá þig, þá sjá hann. And that's the true gospel. Og það fagnaðar erindi. Or the full gospel. Já, full gospel. Nothing missing. Það fagnaðar erindið í fyllingu sinni. When I was sick, Þegar ég var sjúkur, my prayer life was sick. að þá var bænalífið mitt sjúkt. I was full of discouragement. Ég var uppfullur af hugleysi, kjarkleysi I prayed a lot like this. og ég bað oft svona: Lord, I thought you loved me. Drottinn, ég hélt þú elskaði mig. What did I do wrong? Hvað gerði ég rátt? Did I not pray right? Bað ég ekki rétt? Are you even hearing me? Ertu að hlusta á mig? All the while, Og allan tíman I had an enemy að þá var óvinnur who was watching me sem að fylgdist með mér and thinking, og hugsaði: you don't know your true identity. þú þekkir ekki þitt rétta auðkenni. You don't know the presence you have. Þú þekkir ekki þá nærveru sem þú hefur. Because if I did, Ef ég hefði, it would be coming out of my mouth þá hefði það komið út af munni mínum. so that my enemy would know it. Svo að óvinnu minn hefði vitað það. But instead I kept quiet En stað þess þá var ég hljóður and the enemy prowled around og óvinnurinn hann var skreið í kringum mig He observed my weakness og hann gerði sig grein fyrir veikleika mín and he devoured me. og hann Devoured, ate. já, hann bara, gleypti mig. God loves you Guð elskar þig and he doesn't want you getting devoured. og hann vil ekki að óvinnurinn gleypi þig. The enemy is after one thing, Óvinnurinn er eftir einum hlut, the word orðinu that you carry. sem þú berð. What terrifies our enemy Það sem skelfir óvinnin okkar is you becoming love. að þú verðir kærleikur. If every believer in the world truly walked in their full identity, Ef einn og sérhver trúaður í heiminum myndi ganga í sínu auðkenni, this world would be completely changed. þá myndi þessi heimur gjörsamlega breytast. God took Adam out of the dirt, Guð tók Adam út úr dauðanum, which is symbolic of the sin and dirt that we have. sem tákgræn mynd fyrir syndina og dauðan sem And við fengum, he breathed life into him. og hann blés lífi inn í hann. His very essence, Hans vera, the image of God. Ímynd Guðs, So that image svo að sú ímynd, could be spread all over the world. það væri hægt að dreifa henni út allan heim. Through Jesus, Í gegnum Jesú, we are born again þá erum við endurfædd into his perfect image. inn í hans fullkomnu ímynd. Children of promise and light, Börn fyrirheita lífsins, created to shine. sköpuð til að skína. When we all get up tomorrow morning, Þegar við vöknum í fyrramálið, we do so for the same reason, þá gerum við það af sömu ástæðu, his image. hans ímynd. His image is love. Hans ímynd kærleikur. Going to church does not make you a Christian. Að fara í kirkju gerir þig ekki kristinn. Christ-likeness makes you a Christian. Að vera líkur Kristi gerir þig kristinn. Being a Christian. Að vera kristinn. Let's go back to Colossians. Förum aftur í Kólussubréfið. And you, Og þér, who once were alienated and enemies in your mind by wicked works, og yður sem áður fyrir voruð fráhverfi Guði og óvinveittir honum í huga yðar,
And yet now he has reconciled in the body of his flesh through death. Og vondum verkum yður hefur hann nú sáttagjört við sig með dauða Krists í jarðneskum líkama. I love that word, reconciled. Ég elska þetta orð sáttargjörð. It literally means being brought back to a former state. Það þýðir virkilega að við erum færð aftur á okkar fyrri stað. What former state? Hvaða fyrri stað? Your true image. Þín sanna ímynd. Love. Kærleikur. The true image of God. Hinn sanna ímynd Guðs. Adam, before he ate from the tree. Adam áður en hann át af trénu. Now, I want to quickly address another issue that I had. Og bara annað atriði sem að ég með sem langar að nefna, Which some of you may have as well. og getur verið að þið séu að fást við það einnig, And it's how we look at the cross. og það hvernig við, How we look at the cross. hvernig við lítum á krossin. When you look at this, Þegar við lítum á hluti, what goes through your mind? hvað fer í gegnum hugaðinn? For me, Fyrir mig, I used to look at that þá var ég vanur að líta á and I would feel so bad. og mér leið svo illa. I've put you up there. Ég setti þig þarna upp. I'm such a sinner. Ég því líku syndari. You're broken and bleeding Þú varst brotin og þig blæddi because of all the stuff I've done. vegna þess sem ég hafði gjört. Then I had a revelation. En þá fékk ég opinberun. The value of something is based on the price you're willing to pay. Gildi einhvers fólkið í því verði sem þú ert fús að greiða fyrir það. Matthew 25:34 Matteus 25:34 says, "Come, you blessed of my Father, Komið þér hinni blessuðu föður míns inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world." og takið að ríkið sem yður var ætlað frá grundvöllum heims. Before time began, Áður en heimurinn var til, the Father chose you. þá valdi faðirinn þig. Adam's fall distorted your image. Fall Adams eyðilagði ímynd þína eða skemmdi þína ímynd. So Jesus responded. Svo Jesús brást við And Jesus said to the Father, og Jesús sagði við faðirinn, "I'll go. ég fer, Send me. sendu mig, I'll restore my bride ég mun endur reisa brúði mína, so that what was true svo að það sem var áður satt will be made true." verði aftur satt. God set the price for each and every one of you, Guð hann verðlagði eitt og sérhvert okkar and the price was his son. og verðið var sonur hans. His flesh, his blood, his life. Hans hold, hans blóð, hans líf. This cross isn't here to remind you of your sin. Þessi kross ekki hér til að minna þig á synd þína. It's to remind you of how much he loves you. Hann að minna þig á hversu mikið hann elskar þig. I'll let you think about that for a little while. Og við skulum íhuga það smá stund. It's liberating. Hann hefur frelsað. Já, það frelsandi að íhuga. The cross is the antidote for our problems. Krossin svarið við vandamálum okkar. Colossians, let's go to verse 21 and 22. 21 og 22. Yet now he has reconciled in the body of his flesh through death. Yður hefur hann nú sáttagjört við Jesus. sig með dauða Krists í jarðneskum líkama. Jesus' death on the cross. Dauði Krists á krossi. And that's why, Og þess vegna, and I get really excited about og this, ég verður svo spenntur yfir þessu, he can present you þá getur hann varveitt þig frá, holy hann getur varveitt þig heilagan and blameless og lítalausan, flekklausan and above reproach og gegn ofar sér hverja ásökun in his sight, í hans, God's sight. frá sjónarhorni Guðs.
Praise God. Dýrsi Guð. Halleluja. He looks at us completely different. Hann lítur algjörlega öðruvísi á okkur. You might feel one way, Það getur verið að þér líði á einhvern hátt svona, but God's wearing glasses en Guð, hann hefur sín gleraugu with a filter of Jesus' blood, sem eru fyllteruð af blóði Jesú Krist and you're holy, blameless, and above reproach. og þú ert heilagur og þú ert flekklaus ofar allri ásökun. It's like Jesus presents you to the world, Og he prevents you. presents, No. shows you off, Já, I'm not getting it yet. displays you. Já, Jesús hann sýnir heiminum þig. And he says, look at him. Sjáu þið hann, He's a new creation. hann ný sköpun. Look what I've done. Sjáu þið hvað ég hef gert. He looks like me. Nú lítur hann út eins og ég. You didn't used to, Að hann gerði það ekki, but you do now. en þú gerir það svo nú. And you've only got to look in the mirror. Og þú hægt aðeins að líti í speilin You see that little glint in your eye. til að sjá þennan nýja glampa í augum þínum. That's God. Takk, Drottinn. I can see it here. He's got his twinkle. Isn't the blood of Jesus amazing? Ekki blóð Jesú stórkostlegt? It removes the sin from the world, Það fjarlægir syndina úr heiminum. and it will continue to do this Og það mun halda áfram að gjöra svo until either you go home þangað til þú ferð heim eða or he returns. hann kemur aftur á ný. Either way, we're good. Hvort heldur, þá erum við góð. It will present us to the Father Og það sýnir okkur, já, það ber okkur þannig til föðurins like you've never sinned. eins og við höfum aldrei syngað. Praise God. Dýrsi Guð. And that is his finished work. Það hans fullkomna verk. You don't need to add anything to it. Þú þarft ekki að bæta neinu við það. We don't need to put him back on the cross. Þú þarft ekki að setja hann aftur á krossinn. And as it's his finished work, Hans fullkomna verk, it's a great place for us to start. að það góður staður fyrir okkur að byrja á. We struggle with this Við eigum í baráttu með það because it's really simple. vegna þess að það svo einfalt. And we try to make it complicated. Og við reynum að gera þetta flókið. But it is just really good. En það bara gott. So tonight, Svo í kvöld, when you go to bed, þegar þú ferð í háttinn, you can do so að þá getur þú gert svo knowing that you're holy, blameless, and above reproach. og vita að þú ert heilagur, flekklaus og ofar allri ásökun. Now, obviously there is sin, Við vitum að það synd and you do need to deal with that. og þú þarft að fást við synd. You can't be, there's a phrase, greasy grace. Við getum ekki verið svona í þessari ódýru náð, kámugu náð. We don't want any of that Við viljum það ekki because that destroys your conscience. vegna þess að það eyðileggur samviskunni. I want you to genuinely see your true worth. Ég vil að þú sjáir gildi þitt og virði þitt And walk in it. og ganga í því. Because I know that trying harder Ég veit að það að reyna meira, doesn't stop a man sinning. að það stoppar ekki mann í því að synga. Perfect love brings a man to repentance. Það fullkominn kærleikur sem dregur okkur til mannin til iðrunar. So spend time with perfect love, Að eyða tíma í fullkomnum kærleika and then you can walk it out. og síðan getur þú gengið í honum. You won't even consider sin to be an option. Þú íhugar ekki einu sinni að synd sé val. And that's where you have your part to play. Og þar hefur þú þitt hlutverk. So let's see how this leads on in verse 23. Svo sjáum hvert þetta leiðir okkur í versi 23. Kólusubrifi 1. kapli vers 23.
If indeed you, Já, ef að þú, that's us, það erum við, continue in the faith, stöndum stöðug í trúnni, grounded and steadfast, grundvallaðir og fastir fyrir and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, og hvikið ekki frá von fagnaðarerindisins sem þér hafið. that basically means walk by faith, Það þýðir að ganga í trú with your feet firmly on the rock með fætur þína á klettinum, and not in this world, ekki í þessum heimi. being holy, blameless, and above reproach. Heilagur, flekklaus, án ásökunar. If, Og ef, this is a big þetta stóra if you continue believing it ef þú heldur áfram að trúa þig, and don't let anything change your mind, þú lætur ekkert breyta hugaði. church, we must walk by faith. Kirkja, við verðum að ganga í trú. It's the same faith that brought you here in the first place. Það sama trúin og kom þér hingað í fyrsta skipti. And through faith, Og í gegnum trú, faith is our gift to Him. trúin gjöf okkar til hans, You're saved by it. þú frelsast fyrir hana And it's saving grace that's a gift to you. og hans frelsandi náð gjöf til þín, So we have a nice exchange between us. svo við eigum gott, góð skipti saman. The enemy Óvinurinn, has a strategy against us. hann hefur áætlun á mót okkur. And you might be experiencing it right now. Og það getur vel verið að þú sért að ganga í gegnum það núna. 3 things. Það 3 hlutir. Guilt, Skömm, sektarkennd, shame, skömm condemnation. og fordæming. If you feel guilty, Ef þér finnst þú sekur, you're believing that you're not forgiven. að þá ert að trúa því að þér hafi ekki verið fyrirgefið. Lie from hell. Lygi frá helvíti. Psalm 103 says, Sálmur 103 segir, for he forgives all your iniquity. fyrirgefur allar misgjörðir okkar. All. Allar. Nothing missed out. Það ekkert sem að verður eftir. If you're feeling shame, Ef þú finnur skömm, you're believing að þá ert að trúa that you're still the old man. að þú sért enn gamli maðurinn. You're born again. Þú ert endurfæddur. New creation. Ný sköpun. I encourage you to meditate on 2 Corinthians 5:17. Og ég bara hvet þig til þess að íhuga 2. Korinthubréf 5:17. This is from the Amplified Og version. þetta frá Amplified þýðingunni. Therefore, if any person is engrafted in Christ, the Messiah, Ef einhver greftraður eða inn í Krist Messias, he is a new creation, þá hann ný sköpun. a new creature altogether. Ný sköpun allur saman. The old, Hið gamla, your previous moral and spiritual condition, hið fyrra siðferðis og andlega ástand, it's passed away. það farið í burtu. Behold, Og takið eftir the fresh and new has come. að hið ferska og nýja hefur komið. Declare it. Speak it Lýsum out. því yfir, tölum það út. And if you feel condemned, Og ef þú finnst þér vera undir fordæmingu, you're believing that your life is worthy to be judged. að þá trúir því að líf þitt sé verðugt að vera dæmt. And the antidote to that, Og svarið við því, look to the cross. líktu á krossin, horfðu á krossin And understand the truth. og fáðu skilning á sannleikann. Be transformed by renewing your mind. Láttu umbreytast með endurnýjung hugarfarsins. Why do we need transformation? Af hverju þurfum við umbreytingu? So that we can prove Svo við getum sannað that He is awesome. að hann óyfirnáttúrulegur.
yfirgengilega ógurlegur awesome. Awesome. Hvernig viltu þýða awesome? Ómótstæðilegur. Very awesome. Geggjaður sagði einhver. Það inn í dag. Isn't the cross amazing? Ekki krossinn stórkostlegur? Jú. Amen. Yeah? Halleluja. Don't let guilt, shame, and condemnation bring you down. Láttu ekki sekt, skömm, fyrirdæmingu draga þig niður. Those days of naked and ashamed are all gone. Þessir dagar nektar og skammar eru liðnir. No more hiding in bushes wearing fig leaves. Ekki að fela sig í runna já. Við felum okkur ekki lengur í runna og setjum fyrir okkur fíkjublöð. I'm not going to demonstrate. Ég ætla ekki að leika þetta út fyrir ykkur. Be fully clothed in Christ. Verum fyllilega klædd í Kristi. Washed in his blood. Þvegin í blóð hans. Shining bright. Skínandi björt. You look amazing. Já, þið lítið alveg stórkostlega út. You might not feel it. Það getur vel verið að ykkur líði ekki þannig. Speak it into truth. En talaðu það inn í sannleikann. And walk it out. Og gaktu það út. Halleluja. I want to finish with 3 disciplines. Og það eru þrýr Like spiritual disciplines. já, þrjár aganir, andlegar aganir Which will help you to maintain these things. sem að hjálpa þér að viðhalda þessum hlutum. Number 1. Númer 1, Attend church. komdu í kirkjuna. So you're winning on that one already. Doing well, okay. Já, They're already here. þið eru hér núna. Get around believing believers. Og vertu innan trúaða. Do you know what I mean? Vitið hvað ég á við? I ain't going to go into more detail on that one. Ég ætla ekki að fara út í meiri smáatriði þar. The ones who are full of faith, Þá vertu innan fólk sem fullt af trú, they walk by the Spirit. sem gengur í andanum. Get around those ones. Og They'll build you up. þeir byggja þig upp. They won't bring you down. Þeir íta þér ekki niður. Number 2, Í 2, öðru lagi, get into the Word. farðu inn í orðið. Without it, we are destroyed. Án orðsins erum við bara eyðilögð. I know. Ég veit, I was almost destroyed ég var næstum því gleyptur. because I put all my trust in my pastor Því að ég setti allt með traust á pastorinn minn and did nothing for myself. og gerði ekkert sjálfur. And keep things simple. Og höldum hlutunum einföldum. Find a Bible version that you can read. Fyndu þér biblíu þýðingu sem þú getur lesið. Don't go for one that's too difficult for you. Ekki fara í einhverja þýðingu sem allt og erfið. I'm going to read from the easy read version. Ég ætla að lesa hérna frá Easy auðveld That was easy for me to þýðingunni. say. Easy read version, auðvelda þýðingin er vaff. God's word is alive and working. Orð Guðs lifandi og það að starfa. It is sharper than the sharpest sword and cuts all the way into us. Það beittasta sverði og það sker alla leið inn í okkur. It cuts deep into a place where the soul and the spirit are joined. Það sker alla leið inn í þar sem sálin og andin mætast. God's word cuts to the center of our joints and our bones. Og það fer alla leið inn í liðamót og merg. It judges the thoughts Það dæmir hugsanir and feelings of our hearts. og tilfinningar hjartans. Let me translate. Og ég ætla að þýða. It bypasses your brain, Það fer fram hjá heilanum þínum goes straight into your heart. og fer beint inn í hjartað. Simple.
Einfalt. Simple. Einfalt. Halleluja. It tells you the truth about yourself. Það segir þér sannleikan þig sjálfan. So, have a faith-filled and thankful prayer life. Svo að í þriðja lagi að hafa bænalíf sem fullt af trú. This is your third point. Þetta þriðji punkturinn. Colossians 4:2 Kólussarbréfið 4:2 says, "Be earnest and unwearied and steadfast in your prayer life." Amplified, verið staðfastir, verið vakandi og staðfastir í bænalífinu ykkar. Being both alert and intent in your praying and thanksgiving. Að vera, já, vakandi og ákafur í þakkargjörðinni þinni. If you go into your secret place, Ef þú ferð á þinn bænastað, let me step back. og ég ætla að fara aðeins tilbaka, If you don't go into a secret ef þú ferð place, ekki inn í bænaherbyggið þitt, eða you've really got a problem. að þá ertu virkilega í vanda. So when you do go into your Og secret place, þegar þú ferð inn á þinn leynda stað, if you come out feeling worse than when you went in, ef þú kemur út og þér líður verr heldur en þegar þú fórst inn, then we've got a problem. þá okkur vandi á höndum. If it leaves you feeling down, Ef það þrykkir þér niður, then you probably need to make a change. að þá þarftu sennilega að gera einhverja breytingar, Because prayer with God is exciting. vegna þess að bæn og samfélag við Guð spennandi. It's a privilege to talk to Him. Það eru forréttindi að tala við hann. Jesus died to make it so. Jesús stóð til þess að það gæti orðið þannig. We get to talk to the King of Kings and the Lord of Lords. Við fáum að tala við konungana og drottnana. Now bear in mind, Og hafðu í huga, He knows everything about you. hann veit allt þig. He knows everything about Hann you. veit allt þig. You don't have to come with a shopping list. Þú þarft ekki að koma með einhvern lista. What He wants is a relationship. Það sem hann vil samfélag. Imagine if I went to my wife Hugsaðu þér ef ég færi til konu minnar and just ran off a list of problems og kem með allan listan af vandamálunum, rather than having a relationship with heldur her. en bara eiga samfélag. Where would be the fun in that? Hvað væri gaman við það? Yep, we agreed. Já, við erum sammála það. Jesus died so that we could have a relationship. Jesús stóð svo við getum eignast samfélag. So I want to pray over you Svo mér langar að biðja fyrir ykkur and demonstrate how I pray. og sýna ykkur hvernig ég bið. Dear Heavenly Father, Himneski Faðir, I thank you that you first loved me. þakka þér fyrir að þú elskaði mig fyrst. I love you, Father. Ég elskaði Faðir. And I thank you for great grace on my life. Þakka þér fyrir mikla náð yfir mínu lífi. I thank you that you've opened the eyes of my understanding today. Þakka þér fyrir að þú opna skilning minn í dag. That you've caused me to see you and know you more. Þú kalla mig til að sjá þig og þekkja þig meira. I thank you for your grace and it's been sufficient for me. Þakka þér fyrir að náð þín nægir mér. I thank you that you're transforming my mind, Þakka þér fyrir að þú ert að umbreyta huga mínum, transforming my eyes, umbreyta augum mínum, my ears, eyrum, my tongue. tungu. You're molding me. Þú ert að móta mig. You're shaping me Þú ert að hanna mig into the image of your Son. inn í ímynd sonar þíns. You're making me to be love. Þú lætur mig vera elskaðan. I thank you for building me on the inside Þakka þér fyrir að byggja mig upp í innra in your kingdom í þínu ríki. for your glory. Fyrir þína dýrð. I thank you for your word. Þakka þér fyrir orðið þitt. It is life and guidance to me. Það líf og leiðsögn fyrir mig. I thank you that it is alive within me Þakka þér fyrir að það á lífi innra með mér and it's going to produce great fruit. og það mun bera mikinn ávöxt. I thank you, Father, for life. Takk fyrir lífið. It is a privilege. Það eru forréttindi. And I know that my life is safe in your divine hands. Og ég veit að líf mitt öruggt í þínum
guðlegu höndum. I love you, Jesus. Ég elska þig, Jesús. Amen. Amen. Now, did you notice that everything I asked for Vissu það allt sem ég bað was with thanksgiving? var þakkargjörð. It Var wasn't, með þakkargjörð. it wasn't complaining. Ég var ekki að kvarta. It wasn't moaning. Ég var ekki að röfla. It wasn't a list. Það var ekki listi. It's a relationship. Samfélag. And I can do that because I know him. Og ég get gert það því ég þekki hann. I know his word. Ég þekki orðið hans. I pray with confidence. Og ég bið með öryggi. So, Svo, stay in church, verum í kirkjunni, samfélaginu, stay in the word, verum í orðinu and pray with thanksgiving and faith. og biðjum með þakkargjörð og trú. And enjoy your salvation. Og njóttu hjálpræðis þíns. You're different. Þú ert öðruvísi. The world knows that you're different Heimurinn veit að þú ert öðruvísi because of who you carry. vegna þess hvern þú berð. And when they see you, Og þegar þeir sjá þig, they see God. sjá þeir Guð. And he will get his reward. Og hann mun, He will get his reward. og hann fær sín laun. Can I ask my team to come forwards, Og ég please? byrja hópinn minn að koma hérna upp. Beautiful, yeah? These are your brothers and sisters. We also have a lot of brothers and sisters out there who don't yet know that they're our brothers and Já, sisters. við höfum líka fullt af bræðrum og systrum sem eru úti þarna sem vit ekki ennþá að þeir eru bræður og systur. And it's our time to go get our family back. Og já, við þurfum að sækja fjölskyldun okkar tilbaka. And fill this room. Og fylla þetta. Let's give Kristin a problem. Látum Kristín hafa vandamál. Not enough chairs. Not enough chairs. Ekki nóg margir stólar. And my building's too small. Og byggingin of lítil. That'd be a nice problem to have. Because we get bad problems, but we want to have nice problems. Við viljum hafa góð vandamál, ekki þessi slæmu vandamál. Okay. Now I know that there's some things in the room Ég veit að það ákveðnir hlutir hérna í þessum sal that you want to get sorted. sem að þú vilt fá lagaða. I want you to do some business with the Lord. Og ég vil að þið eigið nú erindi við Drottinn. I want you to come forwards Ég vil bjóða ykkur að koma fram and let one of these beautiful people pray for you. og leyfa einhverjum að þessu yndislega fólki biðja fyrir ykkur. Whatever it is, Hvað sem það er. whether you need healing, Lækning, deliverance, lausn. whether you feel like you need to rededicate your life to the Lord, Eða þú vilt endur gefa Drottni líf þitt. you've maybe not been walking the way you should be, Þú ekki verið að ganga eins og ættir að hafa gengið. or something I've said today resonated with you. Eða eitthvað sem ég sagði í dag, það hitti þig. Come and leave it here. Komið bara og leggið vandamálum frá ykkur hér, eða hvað það er. And walk out that door different. Og farðu síðan út breyttur. Amen? Amen. We love you. Við elskum ykkur. More importantly, he loves you. Og það sem mikilvægt að hann elskar þig. And he wants you whole. Að hann vil að þú sért heil. Okay. Come on forwards. Komdu bara fram. Thank you. bet þar sem fjörið er óendanlegt. Komdu inn í heim endalausrar spennu með heitu leikjunum okkar. Skráðu þig núna og fáðu velkomandabónusinn sem er alltaf 300 €. Heppnin býður því, fyndu okkur á netinu.